Pini niphai 15 arni lakha 20 Singhason ahavar Longnit along Assam Sanskritik Mahasangram ajaimek kepadopon. Karbi Langpi alangroi along dam akimi ketengji aphan rat atum pen kejutsi kachingvai ajaimek kedeng. Sarupathar Mandal Congress Committee asaihem office kimi kangpu. Pini niphai 15 arni lakha 20 Singhason ahavar Longnit along Assam Sanskritik Mahasangram ajaimek kepadopon. Pini niphai 15 arni lakha 20 Singhason Longnit Indore along Assam Sanskritik Mahasangram ajaimek padoponlo. Labangso amei along chetongdun KAAC EM Amarsing Tisso, Singhason VDC Chairman Kensing Bey lapen Longnit Bazar Committee meiphu Lores Ronghang atum chetongdun. Labangso amei along EM sir Amarsing Tisso pen kaningjepon ke laso Assam Sanskritik Mahasangram along kachepatepon nangji ke Bishnu Rabha Songit, Rabindranath Songit, Bhupen Hazarika Songit lapen group dance anchotji. Lapen laso chepate along ketheknei lapen kelangmenei atum aphan select ponpo, district level an setame ponthupo puta EM sir pen than pachini tekang. Tangte alangli pen kethanpon alam le arjuponthunang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. So, program nangke pada si final program Guwahati along si. Yang kadokave chetong hai pen lapen ke labangso program kepachunji aphan. Labangso program kepachunji aphan ke Assam government ahin pen allocation kepipon ke 36 crores. Assam sorkar phalor para ei program success কৰিবৰ বাবে 36 crore allocation এইটো ধৰা হৈছে। Lasi ilitum kadokave setame kachepate atum kadokave setame chepate atum pamekang level kachepate atum aphan. Lasi neli lamthe kaningje ta pating o-elo. Kadokave ta kachepate aphan. এইখিনিকৈ মোৰ চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিলো, kardom lapen ako neli ladak pen non Manja program dokoklo, laso program pen neli pachepon nai, Chief Minister, lapen EM sir, MLA, no, EM sir, Manja block office alongsi do-etlo, lasi neli la alam aphan nangphan tangte nanglitum pen hukum ensi neli ladak pen Manja pali ponte, kardom. Assam Sanskritik Mahasangram. MAC constituency. Itum ning kachethai, Assam Chief Minister, CEM Doctor Himanta Biswa Sarma, MAC porjai, huki duki ta. Adu kamani kati kati teng. Kati ham punai. Tuliram, CEM anparta. Kati ham punai. Karbi Anglong Autonomous Council, Honorable EM Amar Singh Tisso, Singhason constituency local MAC lo, alangli ahin pen, nangtum NRC, ilitum Singhason along tame, Assam Sanskriti Mahasangram, ilitum nangji pen, siddhant konsi, pini 15 arni abang, ilitum longlo, laso program, mane jong, ilitum local MAC mane Honorable EM, Minister, Land and Revenue, Agriculture and et cetera. Alangli ingki ponlo, lapen laso along chief guest lo, anparta ADC, Bohai, Akehai, lapen alangli sir, Baido, Das, anparta DC office pen Das, labangso Das lo, ladak ko Karbi, Karbi, Nepali, Garo, Assamese, kedo-an, Assam along, Assamese, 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 Era, Vietnam kedam along tangka, era pon-an kita, ilitum kachinghon nai, ilitum kachinghon nai, local MAC alangli pen. si nangrapdunlo, pachunpon chomelo. La-an hana nelitum kathekponlo, la-an kachepate sita nelitum kathekponlo, lahelo. Ladak Rinong Chingdi, Kachakang, lapen Rinong Chingdi, lapen ke youth dance lo, lapen non single sing, lapen ajatiyo hongit, Rabha Sangeet, lapen Rabindranath Thakur Sangeet, ladak second session. Karbi Langpi alangroi along dam akimi ketengji aphan rat atum pen kejutsi kachingvai ajai mek kedeng. West Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency arlo kilipet Karbi Langpi alangroi Chiribasa along akimi dam ketengji aphan rat atum pen kejutsi chingki chingvai kepadopon. Bangso adam ketengji adim lapen tovar keponji aphan pura longle kedun atum an land compensation anam kachelong-et nangji pura mei dopon. Bangso along alongle kavepin atum seta longle patta selam pen amen kachethapdun aphai dopik. Lasi longle kekondunvek abangphu atum pen mei along than pachini. Lasi labangso along akimi a-list along kachejokdun kedo-an aphan ingthan-et nangji. Lapen itum longle kekonvek atum longle anam chelong-et nangji. Lapen agreement kachetok ahut ateng amount si chelongvek nangji, sika isi ta kom longle pu mei along longle kekondun atum pen than pachinipon. Lapen compensation kelongvek nangji aphan pura final list do-et aphi seta rat aphan paklang thekthedet. Lason pulote kevangji apor ahut hur kechodutji angring thetan si do. Lasi longle anam chelongle tik ke dam nangteng longle. Lapen dam nangtengte aphrang compensation atangka nangpajutdet ansi dam tenglongji pu rong arat pen rat athengno than pachinipon. Bangso along aluhi sarpo lake Tarun Ingti, Deputy Secretary KAAC Revenue, DEPT under KAAC, Longbini Ingti aro Dongkamukam Revenue Circle, Satyayar Tisso, Assistant Director PNRD, Satrat Bora, DGM NRE, Longsing Bey, PD KLHEP, Middle 1 and 2, HPD anparta Longri Habe rong asar atum chetongdun. Lapen EC KAAC Dr. Tuliram Ronghang pen kachiningri alamthe abangke Karbi Langpi Dam Project Effect Area anke 5 years kali, permanent dam henone tik ansi me akejoi chethordun longji. News Desk Report, Time News Diphu. Pini kachingvai along cheparai pon aphan pachin chate. O pini abangke lalo, kejutsi la Karbi Langpi Hydro Project Electricity laso aputhak Middle 2. La Chiribasa along ketengji labangso project aputhak pini Karbi Anglong Autonomous Council, APGCL lapen Revenue Department atum joint verification last, final verification lo. Lasi nelitum dak Rongpho, Longiku, Lumarchi, Murinto lapen Rongchek, Jidung Kororong. La Rongpho arat pini chetongdunlo, lapen apu official pen dak kevang dolo. Lasi nelitum committee pen mate la Rongpho arat kipudun ka kaprek ave nelitum aphrang ta 12 point demand charter, CEM sir aphanta pilo lapen APGCL MD, Chairman, MLA, EM alivan ta netum petlo. Lasi halaso ateng pu mate MOA along ketok abangke isivet ansi netum asapso kahiri dochotlo. Nelitum kipu ateng compensation sitame dem tengte aphrang pinangji lapen hala PAF pu do project affected family atum aphan ke inut aphanta mane palom longle, mane deprive longle, labang ta alangtum la MOA along ta dolo. Sitame la isivet number one point abangke priority topmost ma lalo. Alanglitum ta ketok ta dolo. Free electricity ke within 5 years tenure pulo. Sitame hala mane netum abang pini abang asapso chekroi dektedet, lasi netum ako redelegation damthupo. Athe dak abangke la project affected la radius 10 kilometers abangke permanently until and unless laso dam keteng dotik, labangso alang keteng dotik abangke dak abang permanent pinangpo. Lapen sonthom abangke labangso arat, labangso area local, especially local unemployed youth atum aphan, mane third grade, fourth grade pen chenglok, mane rehabilitation lapen job reservation sitame alangtum clear tokdaklo hadak MOA along, je alangtum aphansi priority piponpo, local reservation dopo. Lapen ala kaprek kaprek developmental abang hala memorandum along dolo. Sitame netum abangke first abangke free electricity pinangpo. Lapen compensation ketengte aphrang longnangpo. Lapen third abangke ladak local area risomar kevangji, risomar kethek area risomar abangke dak ke job reservation mate voreng orsai ke reservation pini. La mas tame MOA along alanglitum chetok longlo lasi. Netum pini rat atum abang kethepi abangke akaprek thangnat pudunde. Kevangjilang apor abangke laso ateng pensi implement nangpo lalo. Thepi ma. Bokajan Subdivision keparlo angkang Japralangso NH 39 atovarpi akung along Congress arat chari asong atum lakha 22 Sarupathar Mandal Congress Committee asai hem kimi rangponsi sai kimi kangpu amei paman ponlo. Sai hem kimi kangpu amei along kehai Ingti Sarupathar Mandal Congress Committee ameiphu pen kacharipon amei along aluhi pachini apor Barnabas Teron ahin pen jaipon. Lapen mei kepha alamthe paklarponthu. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen abarim KAAC EM Rotan Ingti, Satra Teron, in-charge Sarupathar Junmili Teronpi, Surendra Singnar, EKADC chunbang atum pen chenglok, penang an man pen kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Abarim KAAC EM Rotan Ingti pen lamthe kejaipon ateng ke, non nangkele GMP kelik apor ahut ke Congress arat chari asong atum hai pamepo. Athema non apor ahut BJP arat chari asong atum keduk kelak arat atum aphan kachenek jasemet hormu hortar anam kepaso pen dangloksi penang an laso ahormu anam kepabat rat kachechak unlo lasi. Non pen BJP along asong atum anta Congress arat chari asong atum alongsi nangchepa-okdun rintipo pusi thanpon. News Desk Report, Time News Diphu. Jitu rat aphan, chethang kechimomi aphan, bana di office ave. Lasi ladak jitu party aphan kachinghon ajoine, ajahak akorte atum ladak jitu laso ahem kekimi aphan longle sitame peklo. Lapen Congress keklem abangphu bangphi atum chepaduk pen laso ahem pini ingpu longlo. Laso kangpu aphan chot pini ke rat aphan kehang kali, party amonit atum si ladak jitu mondol atum pen chepahemphu si dak si mei si sap kethikpo. Lapen pini hem ingpu longlo, a flag sitame pini dak pen ingjar tanglo. Lasi ladak ke itum ning thelo je non kevangji arni abangke Congress la anso sisi ingtangpo lapen a result sitame pikji. Lapen non labangke jitu MP election na nanglebomlo. Laso jitu nangkejoin unji atum abangke lang kili asonsi Congress along nanglidun voilo lapen ji tarik 3 aphi lo pute la anso sesi kedolang. Lapen atum nelitum a president ahin pen district president Sum Ronghang, jitu alangli pen sitame paklang tanglo je non 19 arni sitame Diphu along isi kejoining a program doji, haladak apharo apharo monit atum kejoin doji haladak. Tangte 22 nong Sarupathar along ex CEM Jagat Sing Engti Congress along nangjoin unji pu ko-an ahoklo? La 19 tarik si chinipo lapen laso alam abangke jitu a process abangke bang chingki chethanbomlo, APHLC lapen itum district committee atum sitame. Lasi alangtum vang pen Congress la anso se dak Sarupathar chot kali, Bokajan angkang sitame la anso se si ingtangpo, alang ex MLA, ex EM pu alam dolang. Lasi halaso pen abangke isi atomon Karbi Anglong along jappo lapen ladak Bokajan abang lapen dak Sarupathar sitame result kevangji arni ke mepikpo, alangtum jitu ladak Ingti asangho atum pen laso amondol kejapon abangke momo sitame ladak Sarupathar angkang lapen Bokajan angkang sitame pikji lapen la joining a program abangke continue lo, dopik lang lake, matu isi kecheng ason cholang lake. Laso ateng pulote nanglitum la non tu kilik abangke haidetji angring si thek ponlong lapuson lo bo. Rat atum non abangke manghu helo, jokmi lo. Modi ji atum kechak alam an abang ke pini ke fail tanglo. Nanglitum amat sitame chinilo, nanglitum a press media hoi pen sitame paklanglo je Modi kechengsi jitu ajakong kelong abang ke alamthe kejume pen rat aphan kepaklang pen kopilo poriborton sorkar, di sabka saath sabka vikas, 15 lakh atangka piji, lapen 2 crore sakuri piji, lapen kadokave itum a country sitame pejor ta longle, jitu akai sitame pangtang kringji pu lahai si kechok. Alangtum, alang ke kaningje thap. La non abang ke lahai avepinlo lahai ke. Rat atum abang ke film aso abang ke Congress jitu kehon ahut abang ke gas ador 400 jitu pharo phli ra phokep an ador ahut sitame ador so-ong pusi. Pias ahui laphan ta. Non abang ke pharo kre-isi, pharo krehini si. Adim adim kehelo pen lasonsi gas ador so tangji. Lasi lahai abang ke kopilo ma, ihin pen kipi pu paklangpo, ihin pen abang ke hormu hortar pen monit atum aphan kangsip lok akam si kete. Lasi monit atum jokjulelo, jokjulelo, rat atum jokjulelo, ajoine si All India along sitame India Alliance lata dotanglo. Lapen jitu Rahul Gandhi rat aphan kematha 2024 jongsi chelarle pute India along kadokave khei dhorom aphan sitame akesung thepikji. Lapen jitu democracy structure, Indian a constitution aphan sitame lake isi jitu kehingnopik mate kekham khe kememedetji akelar phitji alam si dokok apot rat aphan keduk lak aphan mathasi Kanyakumari pen hak Kashmir an sitame akeng pen kedamsi alang jitu rat atum kesung keboi alam kechini aphan bor-ilo. Tangte kevangji MP election ahut nangtum Congress lapen BJP, Congress lapen APHLC angbong pajirpoji mate alliance pu aputhak ko-an ahok rat aphan pachini ma? BJP aphan ahokpet aning kedokde. Lapen komatsi BJP aphan jitu ek hingno pu kematha. Lapen komatsi dalal keklemkleji atum an abang ke hedi BJP aphan parem nangji pusi haladak anuttin sitame mathaji. Secularism jitu structure alam kematha atum abang ke BJP aphan parem nangpo pu la India Alliance alongsi vangpo. Komane jongsi politics amen pen bepar kechokoriji, rat aphan pamanghu pen, mane aphan vote kechojorji akam keklemlo pute lake halaso monit atum abang kememe monitlo. Rat lapen jitu India aphan mesen nangji pu kematha atum kalilo lake. Lasi jitu alangtum APHLC punon kadokave party an sitame je BJP aphan keparemji aphan ke dak nelitum Congress ahin pen ke apak aphan sitame vang nangne pute vang-oi. Nanglitum jongsi BJP hingno pu theklong pulote, rat atum sungtanglo pu chini, nanglitum theklong chechar pulote India Alliance along vang-oi lapen klemdun. Nangmethang sartho abang ke anuttin sitame chi-o nang. Tangte non kevangji 19 November penang an ke-ongdung BJP a workers mate leader mate ex EM atum nangtum Congress along nangchepa-okdunji pu abirta lake ahoklo. Sitame nangtum aphan ko-an ali doji lapen ko-an akenahok doji, laso aputhak thanji ma? Nanglitum ta monthik noi inut a leader. Vo atum abang ke halaso atum aphan nep thekthe pulote, ati aphan nep thek pulote asomar ta nangdun toi. Lason thakthaksi leaders atum jongsi vanglo pote rat atum abang ke ini sitame nangdunpo. Lapen latum alanglitum nangdundet aphi lo pote, non Joyram Engleng nangjoindet aphi, non alanglitum ta vangbomlo. Lapen hala BJP along non jitu kedobom atum sitame aphrang jitu Congress adin ahut kadokave EM atum puna methang akam ajam si klemlo. Non abang ke apak ta klem longlelo. One man army. India Central along langlo pote Modi, Amit Shah. Ladak jitu Karbi, kiba Assam along langlo pote Himanta pen hala amu atum kam keklem. Ladak Karbi Anglong langlo pulote Tuliram and company pen bere thangtare. Lasi lake rat atum aphan kemesen nangthek kali. Lapen lake kopilo ma rat atum an abang ke akeng non abang ke chejor dinglo latum abang ke Congress along kevangji aphansi. BJP aphan ke bill asap sup kelongji dolang, tangka pine pina longdunji me pusi matro chonghong nun chotlo lake. Tani kipuji abang ke tangka pimo ave lapen pi thekthelo latum. Lapen kipi nangji kali, Tuliram Ronghang methang si kelong nangji dopik ke. Konatsi rat aphan pinang. Pimo avelo lapen pi thekthelo, lasi alangtum lahai aphan ning thethe si, non abang ke Congress along vang-et nangpo, lapen parem nangpo BJP aphan, rat aphan kesung pen, netum udhar kuri nangpo la-an detlo alam abang.